Kalau kamu lagi batuk atau bersin, sebaiknya tutup mulut dan hidungmu dengan menggunakan masker ya, supaya tidak menular ke orang lain. Kalau Sobat Ceria tidak memiliki masker, bisa menggunakan tisu loh. Tapi jangan lupa, tisunya dibuang ke tempat sampah ya. Atau, jika Sobat Ceria tidak memiliki tisu atau masker, bisa menutup mulut dengan menggunakan lengan baju bagian dalam. Mudah kan? Tapi jangan lupa, setelah itu mencuci tangan di bawah air mengalir dan menggunakan sabun ya. Ayo Sobat Ceria, kita mulai hidup bersih dan sehat. Salam sehat!